Ya, ada kisah orang tandingan bulah wadai. Masing-masing disa bulah wadai. Ada nang bulah buhlukik hintalunya 40 biji, mentiga setengah kilo. Pokoknya anak dapat juara bang. Jadi macam-macam modelnya. Marah mahal-mahal ada bapak nang penting dapat juara satu. Nang satu disa bulah kuih serang samut nang berlubang-lubang dalam kuih itu. Biar juri bingung kenapa berlubang kuih orang nih. Jadi nyaman dapat juara satu. Ada nang bulah kuih bingka. Ada satu disa nang kada 4 bulah kuih. Jaka kepala disa kenapa kada 4 bulah kuih pian ibu-ibu. Nang panang diulah aja ibu-ibu. Modal kada ada orang berhabisan modal. Nah panang kita ulah. Ujar kepala disa jangan kada 4 bu ai. Ulun ada pisang masak di rumah, nintu aja kita tumbuk lani-lanik, ayak akan tapung, andaki santan kelapa, buat dalam daun, dibungkus, dilipat, masuk ke dalam panci, disumap jadi pais. Umap hujan nang ibu-ibu beri supan pak ai, ada bakal manang orang bulu kek awak pais, cara prayaha aja si den. Jaka pala disa kita bu ai kada perlu dapat juara, nang penting ikut berteripasi begitu nah. Ayo ay hari ditentukan, orang kumpul di tengah lapang, juri sudah kumpul, masing-masing wadai datang. Nang wadai buhulukik datang merasa dialah kuih paling hebat. Kenapa? Memang hebat pak. Nang kuih serang samut dia merasa dialah nang hebat. Kenapa? Dasar hebat juga. Nang buhulukik dia merasa yang membawa kuih bingkanya merasa kuihnya lah wadainya nang paling hebat. Kenapa? Dasar hebat. Ada nang pais nya merasa kada hebat, dasar bujur kada hebat. Mana bisa pais mengalahkan bulukik. Hari hanya sudah ditentukan, juri kumpul di tanah lapang, semuanyaan wadai datangan kecuali yang belum datang pais. Kenapa? Karena pais pendudian orangnya mantar batu tunjulan. Uja inor ikam haja mahai mantar. Uja imah cara ada parlo suruh ijor dah. Uja ijor sore ya cara ada paral mantar. Uja ijor siapa nang menyuruh bola kepala disa saja. Suruh bininya mantar. Terpaksa bini kepala disa mantar begamat mantar. Begitu mandak langsung hilang. Kenapa langsung hilang? Supan kuihnya kada baik. Kenapa? Dasar kada baik juga, merasa kada baik. Ya juri siapa yang punya pais? Eko nggak ada mangkat tangan, kita berendayan aja Jesiden. Ada dapat juara juga Jesiden. Sekalinya pas anak penilaian turun angin ribut, menampuh memukul debu nang ada di hadapan juri sehingga debu berterbangan menutup kuih nang ada di hadapan juri. Periksa bahulu kek tertutup awan habu. Periksa kuih serang samut ada berlubang lagi, habis tetapal lubang awan debu. Periksa kuih bingka ada berupa kuih bingka lagi, yang selamat cuman pais cuman lagi. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah maka sehebat apapun kalau kita merasa hebat, justru bagus orang nang kada dapat hebat, jangan pernah merasa hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat yang tidak dapat ulun sebutkan satu persatu, beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan. Imam Junaidi rahimahullah
Beliau pernah berkata dalam satu ucapannya, arba'un turfa'ul abdu ila a'lad derajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Kata beliau, ada 4 macam perkara yang dapat mengangkat derajat kita sebagai hamba. Wa in qalla ilmuhu, sekalipun sedikit ilmunya. Kita nih hendak banyak mengaji ilmu, sudah terlambat. Kita sudah tua, hendak masuk pesantren. Gus Kiai Muhari mikir, menerima kita nih mikir, sudah tua, apalagi umur 70 tahun, masuk pesantren Hujung Maharagu, au garing terus. Kadakawa lagi kita hendak banyak menggali ilmu agama di pesantren kadakawa, karena kita sudah tua sudah. Tapi ada 4 amalan yang dapat mengangkat derajat, sekalipun ilmu kada banyak. Wa in qalla amaluhu, sekalipun sedikit amalnya. Kita ini kadakawa banyak beramal. Kadakawa kita seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Beliau beramal setiap malam wudu isya sampai subuh kada batal. Gawinya apa? Setiap malam mengkhatamkan Al-Quran selama 40 tahun kada suah parai. Makanya Sidin banyak berkeramat. Suatu saat Sidin hendak mengumpulkan orang banyak mengadakan syarahan tentang agama. Sekalinya mendung hari hendak hujan, itih Sidin mendung tegisir. Maka ada orang yang bisa memindah hujan. Tuan Syekh tu tapi indah hujan. Ulun semalam acara di Pelai Hari ulang tahun Kabupaten Tanah Laut, dari jam 8 malam lewat 15 hujan sampai jam 10 kada taduh. Jabat-jabat bupati bagaimana, ada yang bisik saya, tolong Pang Guru jadi pindah hujan nih. Julun bukan masalah ada bisa memindah, di mana-mana hujan kemana mindah. Pindah ke Martapura hujan juga, pindah ke Banjar hujan juga, pindah ke Pelangka hujan juga, ke Jambi hujan juga. Artinya bukan ulun kada bisa memindah, memang hujan sabak dah kemana mindah lagi, gayanya cuman. Padahal kada bisa mindah juga. Kayak apa kita hendak berkeramat? Mun amal kita sedikitannya, kayak apa hendak mindah hujan? Ada kawa, Sidin amalnya luar biasa. Kada kawa kita kayak Sidin, kada kawa. Kita kadakawa kayak sahabat Utsman. Sahabat Utsman radhiyallahu an. Beliau itu bila sembahyang malam dapat 2 rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz hanya rokok. Rakaat kedua itu pulang. Kita kada sanggup. Jangankan ngintu, sedangkan imam masjid saja sembahyang tarawih membawa 1 juz, malam esok mikir kita tahan pindah masjid kada berbulik ke situ lagi. Tarai coba kalau sampai khatam Al-Quran habis bulikan. Ulun kira Gus Muhari kan bulik Gus aku. Kada kau makan sahur lagi, kita kayak makan sahur mah habis akan itu sampai azan subuh. Kita kada kawa kayak Sidin kada kawa. Tapi ada kesempatan 4 amalan yang harus diamalkan agar kita sampai ke tingkat yang tinggi. Kita kada kawa kayak Imam Malik radhiyallahu anhu. Imam Malik tuh kalau beribadah malam semalaman, maka Sidin berkeramat. Mimpi malam siang jadi kenyataan. Setiap malam Sidin bermimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mana ada mimpi malam siang jadi kenyataan, tapi bagus juga karena mimpi kada karuan. Tadi malam termimpi disasahi anjing, kalau esok jadi kenyataan hendak buka kemana kita? Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah, melihat buaya cangul gilup timbul tinggalam. Sekalinya esok motor ditarik dia lir, rupanya 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kalau Imam Malik mimpi malam melihat singa masuk ke kota Madinah, meminum habis banyu Madinah, paham Sidin. Esok aja Sidin ulun kedatangan murid yang haus ilmu, singa ilmu hadengi Sidin. Ternyata yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu an. Luar biasa. Yang kita kadang mimpi malam siang dihitung-hitung, agin masang nomor.
nomor buntot apa ini nomor online. Kenapa tuh judi online tuh membahayakan sangat gitu ya. Anak-anak kita nih nang megang HP Android tuh hati-hati banget kita, banyak terjebak sudah nang terjual kabun banyak. Makanya kada ada dijanjikan sugih juga. Kadang-kadang dulu kami lagi kekanakan pagi itu ditakoni orang mimpi apa tadi malam deng je ya kawan naik sepeda berapa orang seikong je. Oh kalau begitu je sepeda angka 8 ikam angka 1 teganding nomor 18 pasangnya nomor 18 sekali timbul 81 terbalik rupanya nomornya. Kadang-kadang ya dari itu ceramah datang no kami sana anak malam disuruh guring subuh dibangunkan bukan disuruh sembahyang takoni mimpi apa tadi malam nak je janang anak melihat warik bahai kemana bukahnya ulun sasah bahai naik sepeda wah hebat jabahnya warik bisa bersepeda monka itu jabahnya berpekong wariknya seikong bahai kalau gitu jabahnya digandingkan 2 sepeda angka 8 warik 1 berarti angka 18 81 ku pasang kedua-duanya aja bahnya jadi kita halupot kayaknya hulu bahai jenang anak. Kenapa garang warik tuh aneh bahai aja warik tuh awaknya warik ya tapi muhanya mirip abah aja ada sanuno lalu mimpi kayak pana bekeramat sembahyang malam jarang padahal Nabi sudah mengatakan siapa orang sembahyang sunat malam 2 rakaat aja sembahyang malam tuh 2 aja dia itu kita sudah ditulis minaz zakirin bila wanita wazzakirat. Jadi kita sudah ditulis orang-orang yang ingat kepada Allah 2 rakaat aja tapi itu pun sing ngalihan kada kawa kita bekeramat belum tapi ada 4 amalan kita kada kawa kayak Imam Ahmad bin Hambal setiap malam sembahyang sunat malam kada kurang 300 rakaat. Kita jangankan ngintu sembahyang tarawih Ramadan aja 20 juga itu gin banyak nama cilat ada sampai tuntung bulikan tertinggal imam lagi makmum bertiga lagi itu gin antuha-tuha bener aja. Kada kawa kita hendak kayak sidin kita kada kawa kayak Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu orangnya baamal bang bepandir kada peti mau sidin kalau bepandir masih bewudu sidin kada mau bepandir tentang orang lain kalau itu cerita nang kada baik artinya sidin kada mau menyambung cerita nang kada baik. Kenapa? Karena sidin hati-hati karena kadang cerita nang kada baik tuh kadang-kadang kada bujur kada cocok awan fakta kada cocok awan kenyataan. Makanya cerita tuh apalagi nak membuat cerita tuh orang tuh kada katujuan orang tuh imbaham ditambahi sidin sehebat apapun kita di mata orang nang kada sukaun kita dia ada artinya kebaikan kita tuh ada artinya. Maka kata Imam Syafi'i sehebat apapun kita pasti ada orang kada katuju. Imam Syafi'i itu apalagi winang imam di Martapura nih mungkin mau ada orang kada katuju lalu menjelikakan jangan langsung ditalan. Ada kisah kawan ulun orang Banjar liwat di kampung orang Jawa orang ada pengantinan orang Banjar betakun sopo sing manten kang je jar orang Jawa boten ngertos dikira orang Banjar ngakan pengantin boten ngertos pada maksudnya kada tahu. Piralah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos kan kada cocok kenyataan. Minggu hadapan lewat pulang di kampung nang sama ada bendera kuning orang meninggal dunia batakon pulang orang Banjar tadi sopo sing mati kang orang Jawa boten ngertos mai jam marasnya hanya seminggu imbah kawin sudah mati banyakan minum keriting daing lo kulik kang aja. Kenapa selalu terjadi fitnah di antara kita? Karena ada orang yang suka menyambung cerita nang kada baik tentang orang lain padahal belum tentu kita mendengar seorang aja kalau kada menyaksikan bisa salah juga nang nyaman tuh jangan umpatan ku ampusakum wa ahlikum nara nang dijaga tuh diri kamu saja kata Allah dan keluarga dari sentuhan api neraka. Ada kisah pengantin hanyar malam pertama hendak mengadakan surprise begitu nah surprise jadi menukar durian hagin malam pertama tadi membahagiakan bini tadi nukar durian hendak menukar nang langkang baunya tahambur karena keciuman ipar dibuka di ruangan kada cukup
hendak menukar 2 duit kedede, nukar sebiji kada cukup karena ipar banyak, ikan kapar masak kuning banyak, beipar awak paning, apa kada paning, nukar 2 kada cukup duitnya. Akhirnya menukar sebiji aja, tapi nang belum langkang, jadi baunya kada tahambur, orang kada tahu kalau ada durian. Masuk akan ke kamar, hasrat hati kena tengah malam hanya dibuka, karena kalau orang belum guringan walaupun di kamar buka durian baunya kan keciuman. Cuman kamarnya ini bersebelahan on mentuha, maka halatnya terplik yang paling tipis nang 3 mili itu sedikit je bergerak kedengaran mentuha. Jadi begitu masuk ke kamar ini berenai laki bini kayak apa tikus termasuk ketumpukan beras, ada bergegerakan belang kesamutan awak. Sudah jam 12 lebih nang laki bebisik, deng buka deng, rupanya mentuha belum guring. Napa jenang mentuha kakanakan hendak membuka pada pulang, caka dijuhut seorang jenang mentuha tadi pikir hatinya nih, padahal kan orang kan durian sekali dibuka oleh nang bini apa nih karas bangai aja, waduh jenang mentuha gawat gini, hanya terbuka sedikit sudah karas ha. Jadi jenang laki paksa deng ya, pisit bangai aja, paksa aja nang laki. Begitu dipaksa teguh limpas tangannya, durian itu kada langkang bang, teguh limpas tadarah, aduh bang ja berdarah sakit, itu am jenang mentuha dipaksa tahu pada karas pisit, kenapa maka dipaksa. Sekalinya nang laki merasai mading nyamannya aja, je mentuha ikam kenyamanan, ambat anakku nang berdarah, jenang menantu bapadah nang bini coba pangding je takoni mama lo ko hendak hajua, wah jemin tuha ko ngajar minantu ini kenapa mak anak nyubelah kami tuhaan pulang. Nah kan salah paham kan, salah paham, padahal kan kenyataan kadang-kadang itu, tapi berita nih nang bulah halnya. Makanya amun kada baik jangan ditalan. Sayangannya kita beribadah 5 tahun, sebab pemilihan 5 tahun sekali habis pahala amal kita karena kita umpat menjelik-jelikakan. Silahkanlah kita manjat setinggi-tingginya, tapi jangan menginjak kawan. Ini manjat juga tapi kawan disinggul, habis ya kawan terjerungkup ke bawah. Jangan merendahkan orang lain, kita harus hati-hati. Cakap kadang-kadang cerita, kadang-kadang tidak cocok dengan kenyataan. Makanya Imam Abu Hanifah kada mau bercakap, kita kada kawang itu kada kawa, sesekali tersambat juga kita. Maka 4 amalan yang dapat menaikkan pangkat kita, pertama al-hilmu, punya sifat helm. Helm ini ada yang mengartikan kada gampang sarik, kada pemarahan kalau untuk pribadi, ada yang mengartikan penyantun, lapang dada, orangnya pemaaf. Nabi itu ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling helm orang, padahal Nabi paling berani. Paling berani tapi Nabi paling pemaaf. Nabi paling penyantun. Orang menyakiti Nabi, gunung bertawar hendak membela Nabi, tapi Nabi kada mau, malah Nabi berdoa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kada mau Nabi, tapi gunung tetap berjanji, ujar gunung apabila darah sampian menitis ke bumi, kami kada segan-segan lagi mengapit orang yang membuat darah engkau terjatuh ke bumi, nak jadi tapai karena jadi tempuyak ke gunung, kada pedulilah, kami kada terima darah Nabi gugur ke bumi. Maka Nabi ketika berperang ternyata ada sesuatu yang mengenai kepada gigi Nabi kah, terdarah lalu keluar darah itu, Nabi ambil darah dimasukkan ke dalam botol, biar ini darah jangan tergugur ke bumi. Pedulinya Nabi, penyantunnya Nabi, pemaafnya Nabi. Yang kita kalau banyak pendiking di belakang, kapan lagi banyak nama lawanakan, siapa takut kan begitu. Tapi Nabi banyaknya pendiking, para malaikat, gunung, tapi Nabi kada mau. Nabi lapang dada, Nabi penyantun. Maka itu orang yang peduli dengan kesusahan orang lain, ternyata pangkat naik di sisi Allah. Ada dikisahkan di zaman Nabi Musa alaihi salam, ada hamba Allah beribadah sudah kada kurang 350 tahun.
usianya hampir 500 tahun, dikumpulkan beribadah kada kurang 350 tahun. Lalu datang kepada Nabi Musa, minta agar Nabi Musa munajat kepada Allah, bertanya kepada Allah, kira-kira ulun ini Jesidin diandak di surga yang mana, karena sudah 350 tahun beribadah. Sekali Nabi Musa munajat, ternyata takdir saat ini inya masih dalam neraka, takdirnya orang celaka. Disampaikan oleh Nabi Musa, takajud sidin, takajud, kenapa takdir ulun neraka? Lalu orang Tuhan ini berbilang kepada Nabi Allah Musa, ya Nabi Allah Musa, coba kembali kepada Allah, mintakan bisalah digisir, jangan di neraka, letakkan ulun di surga. Tapi kalau kada kawa jua, karena ini takdir, tapi ada permohonan ulun terakhir Jesidin. Apa permohonannya? Kalau ulun masuk neraka juga, tolong ganalakan awak ulun segana-ganalnya, kira-kira neraka tuh penuh ulun surangan aja. Jadi nang lain kita kalau lagi masuk, karena hibak dah, artinya masih juga merasakan sakitnya di neraka, ulun aja surangan, yang lain kada payah. Itu kan peduli dengan kesusahan orang lain. Setelah munajat Nabi Musa kepada Allah, maka jawabannya orang itu tidak jadi dimasukkan ke neraka. Apa sebab? Karena dia peduli dengan kesusahan orang lain. Makanya orang yang peduli, orang penyantun, orang pemaaf, makanya pangkat lakas naik di sisi Allah. Cuman menjadi orang pemaaf itu yang sulit, bukan tanggung-tanggung. Kalau orang bikin marah dengan kita, memaafkan itu sulit. Maka itu ganal pahalanya satu. Yang kedua, amalan supaya naik pangkat wasakha, orangnya pemurah. Pemurah segala-galanya. Ujian Nabi, as-sakhiyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Orang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada neraka. Bahkan as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu disayangi Allah sekalipun orangnya kada berilmu. Maka tadi wa in qalla ilmuhu, tapi pemurah. Cuman jadi orang pemurah ini berat. Tingkatan kiai saja berat, apalagi kita biar RT berat jadi orang pemurah nih. Ada suatu saat tuan guru kiai duduk tak ungut sorangan, makanya ulun kulir tak ungut tuh kulir ulun temenong sorangan. Ada berpikir ulun ini sudahkah termasuk orang pemurah, pemurah dengan ilmu, pemurah dengan tenaga, pemurah dengan jabatan, pemurah dengan harta. Sudahkah ulun nih? Sekalinya ada suara bisikan, belum. Jar bisikan, belum. Pian guru ai belum pemurah. Kada Jesidin ulun pemurah. Ulun rancak sudah bersedekah. Ulun rancak sudah menolong orang. Ulun pemurah. Jar bisikan, kada pian belum lagi pemurah. Ujar guru, ayo buktikan hari ini nah. Ulun berpasang niat Jesidin, berapa aja hari ini dapat rejeki, semuanya ulun sedekahkan kepada satu orang miskin yang pertama ulun jumpai. Biasanya kan sehari kan kada banyak juga dapatnya, susah juga Sidin. Sekalinya kada lawas ada boleh mengatok lawang. Sekalinya ada tamu nih bus pulang dah, bus batu bara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus amasan, tinggal menyambat kada bayar juga, masih cuma hayal, jangan tanggung-tanggung. Sekalinya datang membawa akan apa? 5.000 dinar kepingan emas tuh kalau dihitung mau 5 miliar. Disedekahkan ke Sidin. Ulun nih guru ada niat hendak memberi pian. Nah ini barangnya berapa jumlahnya? 5.000 dinar. Takajud Sidin seumur-umur kada soal pakacak duit 5M. Sekalinya dapat duit 5M maka sudah telanjur berniat tadi. Berapa aja dapat hari ini sedekahkan semuanyaan. Caka separuh aja Sidin, tapi telanjur sudah semuanyaan. Ini ujung mengacak duit handar ini Sidin numpat lalu handar ini. Lalu timbul sayang, sakannya datang bisikan, han pamalar juga guru ini Jesidin, birian nurang dipalarakan juga aja. Cakanya bercari surang wajar-wajar lah, ini birian nurang ha. Coba lihat orang membiri iat ke pemalar, pian tinggal membiri birian nurang.
Kada Jisidin, aku pemurah, pokoknya aku sedekahkan jual lah, walaupun agak sangka-sangkal sedikit, kada apa-apa Jisidin, aku hendak jadi orang pemurah biar disayangi Allah. Rupanya waktu itu ada orang miskin berjalan rambutnya panjang. Nah rupanya ada di zaman dulu tuh tukang gunting pakai sepeda tinjak. Kami di Pekalongan masih ada, di Jawa Tengah kemarin tahun 90, 91 sampai 95 itu masih ada orang kalau tukang gunting pangkas rambutnya bersepeda, pangkas rambut, bagunting rambut gini. Jadi ada nang tadi orang miskin tadi rambut panjang, bagunting rambut Pak, Jisidin hendak bagunting tapi duit belum ada. Kaina aja Jisidin mahadang duit ada. Ujian tukang pangkas rambut kada usah bayar pian gratis saja. Mumpung ulun kada degawian. Nah sini ulun menggunting akan, ayo aja Jisidin. Amun gratis kusurung aja kepala aja Jisidin. Akhirnya bagunting orang susah tadi. Nah tuan guru tadi keluar. Sekali keluar tetamu lah orang miskin sedang begunting. Nah aja kiai berarti raja Jisidin nih bapara kiai tadi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini ada rajaki hagin pian, ulun berhadiah hagin pian, ini barangnya. Sekalinya jenang tukang gunting ku terima, tapi jangan dijulung ke ulun, julung aja ke tukang gunting. Kenapa? Karena ulun berniat selama begunting ini berapa aja dapat rajaki ulun julung ke tukang gunting. Ayo Jisidin, kenapa sama wan aku niatnya? Jadi Jisidin dang sanak ini duitnya banyak, ini 5M begunting berapa pang pikirkan hulo han jenang begunting pamalar joy pian sudah dijulung ke ulun, kenapa maka diurus pulang? Mau sudah dijulung sudah lagi. Kadang ada orang ini sudah bewakaf tanah masih diungkit-ungkit. Mau kada aku aja bewakaf tuh kada terbangun bungol banget juga. Mau kada payah bewakaf nang alih benar disambat-sambat pulang han. Kenapa Jisidin maka diungkit-ungkit pulang? Barang-barangku suka-suka aku, masalah buat lo. Nah julung ke tukang gunting, jangan tukang gunting jangan dijulung ke ulun. Kenapa? Ulun sudah berniat menggunting ini gratis. Amun ulun ambil, ulun mau ubah niat. Kada nyaman awan Allah Ta'ala gara-gara duit 5M kenapa berubah niat? Aku Jisidin kada hendak berubah niat. Mun aku memilih nomor satu tuh bang dah walaupun se-M menjulungi. Tapi mau di hadapan orang, mau di belakang ayah Jisidin. Ini nyontohkan aja dimulai pang jadi ulun. Nah Jisidin aku kada hendak mambil ikam julung aja ke lain. Menangis kiai ini rupanya nang begunting tadi wali, rupanya nang menggunting wali juga. Ternyata Jisidin gara-gara harta ulun hina di hadapan orang nang mulia. Gara-gara duit 5M menyebabkan ulun terhina, maka duit 5M dijadiin ku buang ke laut aja. Akhirnya dibuang Sidin ke laut. Cuma kalau tahu laut Banjar ke laut Tungkal. Kalau nya tahu nyaman pang kita jaringnya aja. Ulun hendak kayak umpat dari atas juga menjaringnya. Jadi berat rupanya. Hendak jadi orang pemurah itu berat. Tapi kalau kita bisa jadi orang pemurah sesuai dengan kondisi kita masing-masing, maka pangkat naik di sisi Allah. Maka banyak orang pemurah itu berandak di dalam surga. Maka itu ujian Nabi, inna lillahi ta'ala ibadan ikhtassahum bihawa ijinnas yabza'un nas ilaihim ulaika humul aminuna min azabillah. Ternyata Allah ada punya hamba yang dikhususkan dengan menunaikan hajat-hajat orang banyak. Yabza'unas meminta tolong orang banyak kepada mereka, maka ditolonginya, maka orang itu aman daripada azab Allah karena Allah sayang awan itu orang. Dua. Yang ketiga, wattawadu. Kalau kita hendak naik pangkat, hidup harus merendah diri. Sehebat apapun kita, kada boleh kita merasa hebat. Apalagi memang asli kada hebat. Nang hebatnya kada boleh. Orang hebat merasa hebat justru bagus. Orang nang asalnya kada hebat tapi jangan merasa hebat. Dalam kitab Aqidatun Najin ada hamba Allah yang ilmunya banyak, amalnya banyak. Keluar rumah mendong mengikuti, itu namanya berkeramat.
berkeramat waktu hidup. Kalau guru kami almarhumlah Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, Syekh bin Syekh Datu Ismail Negara, sepupu sekali dengan tuan guru Kiai Haji Muhammad Bakhit, itu ketika meninggal dunia, meninggalnya di Jambi. Nah, tuh, jadi meninggal di Jambi, dibawa buli ke Tungkal, perjalanan 40 kilo lagi, itu mendung sepanjangan. Dan ada kelimah Allah tuh berjalan di atas tuh, mairingi kemana Sidin tulak tuh. Pantas sebelumnya Sidin memanggil ulun. Sidin berwasiat puji Sidin, karena bila ulun habis umur jangan dipasang tindak hadapan rumah. Tindak kenapa tarup kena, jangan dipasang. Mendak masang sini begisir ke Subarang atau ke sebelah kanan, sebelah kiri pas rumah jangan dipasang. Maka beliau meninggal, ulun sedang di Riau, ancap-ancap ulun bulik, maka speedboatnya kada kawa didesak. Kalau inya mobil kawa pang digas, bot digas mbah pacul mesinnya jadi sampai di sana ulun menahakan ini mesti dipasang orang, karena orang berebut tuan guru pang yang meninggal. Lautan manusia nang menghadiri, kalau hendak mengumpulkan sandal sakarung nyaman benar. Kenapa bila dijajak orang terpacul kalau ambil lagi, saking banyaknya orang berdurung-durungan tuh. Sekalinya beneran juga pasang orang tindah depan rumah Sidin, ulun bemohon kada percaya orang, tapi ada nang tuha situ nang dekat dengan ulun, akhirnya berdua kami menyuruh meruntuh, diruntuh merangut. Nang meruntuh itu merangut, kenapa? Nya kesal, nya anak paling hadapan, anak berbakti on perguruan, tapi kan wasiatnya kada boleh. Sekalinya sampai di rumah, kalimah Allah tuh pas di atas gitu tuh. Makanya orang banyak menyaksikan, maka dipotret, masuk di HP, jelas kelimatan tulisan Allah tuh memang mairingi mendung hari itu namanya berkeramat setelah meninggal dunia. Supir Sidin tuh almarhumlah Nayan, ada bininya jadi belakang. Tuh bini laki Sidin yang selalu menyupir ayah. Seandainya Sidin hidup, takuniha apa keramah beliau, tahu tuh nang mana dekat dengan beliau. Nah ini orang berkeramat waktu hidup, berjalan mendung menaungi. Semalam ulun gitu juga sedang pengajian lah panas kayak ini, nah begitu ulun turun wup dia mendung, ulun berkeramat saka ulun nih. Sekalinya paling 20 menit berjalan mendesau hujan, besaku yuk ulun naham julun gagal jadi wali. Kayak pernah jadi wali, amun amalnya kada kayak orang. Sekalinya bertemu dengan khaliun, kalau dalam bahasa Arab, bahasa kita khali itu laki-laki hidung belang, bukan hidungnya bebelang, memang hidung belang begitu. Kalau kada paham hidung belang, mata keranjang. Bila kada juga ya buaya darat. Kalau kada juga playboy. Bila kada juga liur baungan. Bila kada paham juga hantu bibinian. Kan bertemu tuh. Jadi orang nang macal nih meitih ada orang berkeramat mendung tuh berjalan. Sama dengan kiai kami di Pekalongan, Kiai Subki Mas Hadi, itu memang mendung berjalan, nang di sekitarnya kepanasan. Nang khusus mayit itu aja nang berjalan, berarti kan ini khusus untuk orang nih. Lalu dia merasa sedihnya, hinanya aku di dunia saja begini. Sidin nyaman dapat naungan, aku kepanasan di Sidin. Itu baru di dunia, kayak apa di padang mahsyar nanti. Di padang mahsyar tuh matahari sepenjangkauan cuman, jadi sejengkal aja dari kepala, kayak apa panasnya. Alangkah di dunia ini nang jauh aja panas minta ampun. Padahal jarak matahari dengan bumi kita di dunia ini 1 triliun kilometer, bukan peparakan. Mun pian kada percaya, ukur hasurang pas 1 triliun kilometer ke sana. Itu aja kepanasan. Bayangkan nang sekilan cuma naikkan kepala, maka merasa hina, hendak minta ampun dengan Allah, hendak menjadi orang baik, hijrah kepada nang baik. Akhirnya beparak awan orang alim tadi. Begitu beparak nang alim ini tadi melihat ada orang macal hendak beparak, Sidin takutan kalau ku Allah turunkan bala. Pas Sidin di situ maka terumpat Sidin, akhirnya menjauh Sidin, artinya merasa aman dah. Sidin merasa aman, kada bakal diturunkan bala. Sidin doh merasa hebat berarti. Nang ini kan merasa hina, hendak beparak, sekalinya mendung itu berpindah ke khali tadi. Diwahyukan Allah kepada nabinya Bani Israel, ini orang disuruh beramal dari awal pulang. Makanya sehebat apapun kita kada boleh merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Ya ada kisah orang tandingan bola wadai.
masing-masing disa beulah wadai ada nang beulah buhlukik hintalunya 40 biji mentiga setengah kilo. Pokoknya anak dapat juara bang, jadi macam-macam modelnya marah mahal-mahal kada bapak, nang penting dapat juara satu, nang satu disa bulah kuih serang samut nang belubang-lubang dalam kuih itu, biar juri bingung kenapa belubang kuih orang nih, jadi nyaman dapat juara satu. Ada nang bulah kuih bingka, ada satu disa nang kada umpat bulah kuih, jaka kepala disa kenapa kada umpat bulah kuih pian ibu-ibu, nang panang diulah aja ibu-ibu, modal kada ada orang berhabisan modal, nah panang kita ulah, ujar kepala disa jangan kada umpat bu ai, ulun ada pisang masak di rumah, nintu aja kita tumbuk lani-lanik, ayak akan tapung, andaki santan kelapa, buat dalam daun, dibungkus, dilipat, masuk ke dalam panci, disumap jadi pais. Umap hujan nang ibu-ibu beri supan pak ai, ada bakal manang orang bulu kek awak pais, cara prayaha aja si den. Jaka pala disa kita bu ai kada perlu dapat juara, nang penting ikut berteripasi begitu nah. Ayo ay hari ditentukan, orang kumpul di tanah lapang, juri sudah kumpul, masing-masing wadai datang. Nang wadai buhulukik datang merasa dialah kuih paling hebat. Kenapa? Memang hebat pak. Nang kuih serang samut dia merasa dialah nang hebat. Kenapa? Dasar hebat juga. Nang buhulukik dia merasa yang membawa kuih bingkanya merasa kuihnya lah wadainya nang paling hebat. Kenapa? Dasar hebat. Ada nang pais nya merasa kada hebat, dasar bujur kada hebat. Mana bisa pais mengalahkan bulukik. Hari hanya sudah ditentukan, juri kumpul di tanah lapang, semuanyaan wadai datangan kecuali yang belum datang pais. Kenapa? Karena pais pendudian orangnya mantar batu tunjulan. Uja inor ikam haja mahai mantar. Uja imah cara ada parlo suruh ijor dah. Uja ijor sore ya cara ada parlo mantar. Uja ijor siapa nang menyuruh bola kepala disa saja. Suruh bininya mantar. Terpaksa bini kepala disa mantar begamat mantar. Begitu mandak langsung hilang. Kenapa langsung hilang? Supan kuihnya kada baik. Kenapa? Dasar kada baik juga, merasa kada baik. Ya juri siapa yang punya pais? Eko nggak ada mangkat tangan, kita berendayan aja Jesiden. Ada dapat juara juga Jesiden. Sekalinya pas anak penilaian turun angin ribut, menampuh memukul debu nang ada di hadapan juri sehingga debu berterbangan menutup kuih nang ada di hadapan juri. Periksa bahulu kek tertutup awan habu. Periksa kuih serang samut ada belubang lagi, habis tetapal lubang awan debu. Periksa kuih bingka ada berupa kuih bingka lagi, yang selamat cuman pais cuman lagi. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Nah maka sehebat apapun kalau kita merasa hebat, justru bagus orang nang kada pati hebat, jangan pernah merasa hebat. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Yang keempat terakhir, pangkat supaya naik adalah husnul khuluq, baik budi pekerti. Kata Imam Yusuf bin Asbad, tanda orang berakhlak mulia itu ada 10. Pertama, qillatul khilaf, orangnya kada suka banyak bersengketa, orangnya kada suka banyak bermusuh, orangnya kada suka banyak berdebat, kada suka berkelahi itu kada suka. Cuman kata Nabi, wapi akhir zaman madalla qaumun illa bil jidal, tidak rusak umat akhir zaman kecuali karena memang kita ini terlibat banyak bersengketa, terlibat banyak bertikai, sehingga pintu beramal ditutup Allah. Yang ada apa? Caci mencaci. Kenapa? Karena kita sudah bertikai, karena kita sudah berselisih pendapat, lalu berbuat amal kada lagi, berbuat baik tuh hilang, nang ada tuh saling caci mencaci. Kada usah jauh lah kita laki bini saja kalau berdebat bertengkar bakal lahir, ada harapan lagi nak berbuat baik. Nang bini sarik hampasnya mangkok pecah 2 buah, nang laki ambil piring selusin hampas pecah selusin. Oh janang laki harga piring bisa dibeli, harga suami kemana mencari? Mantap juga. Seharian gak ada betaguran, nang bini merangut mirip mak lampir, nang laki juga sangar kayak tuan takor. Nah coba perhatikan, nang laki itu laka kabun bukan begawi, duduk di punggung niur, buha-buhak beruku sambung puting kayak orang kehilangan dacing. Ditakuni kenapa kada begawi, semangat kada begawi kada ada. Kenapa? Karena bini lagi sarik, mana semangat begawi. Makanya bila laki hendak begawi yang
kan laginya begawi nang bini di rumah bukan pemasak, berebah berdiharap dalam kamar di atas kasur berdiharap. Oh janang mamanya kade dimasakakan ka laki moyang hagi napang masakan nang si sontoloyon itu je sariban narsiden, padahal kemarin yayang panggilannya sekali sarik sontoloyo jesiden. Makanya kita ini jangan suka ada pertikaian. Pemilihan umum penting, tapi menjaga persatuan jauh lebih penting. Yang kedua, orang berakhlak mulia tarku talabil asarat. Orangnya kada suka mencari-cari salah orang. Hagina pang maharong orang. Jangan mencari salah orang. Kita sibuk mencari kesalahan orang, padahal kita juga banyak kesalahan. Nang diperiksa sampan orang hawas tehiring tebelik awak tertingkulup lawas dah. Nang dibicarakan panau orang awak berkurap. Coba lihat orang gila tuh nya kadang mau saling menjelikakan. Kenapa? Karena sadarnya sudah jelek. Jadi kalau kita nih menjelikakan orang, justru kita tuh jelek sebenarnya. Ada kitab yang menerangkan bila orang disuka menjelikakan orang jangan dikawani. Karena bila kita kawani, jadi tim kita. Karena bila kita ada sedikit saja kekadar-genangan ini, habis di bawahnya kemana-mana. Survei membuktikan di mana di film Indonesia. Makanya kita hati-hati. Bila ini menyambat di orang, terus jangan dikawani. Ada kitabnya. Karena bila kita nih tahual awan inya, habis kita dikuyaknya kemana-mana. Maka orang berakhlak mulia itu kada suka. Tarku talabil asyarat, kada suka mencari-cari salah orang lain, karena setiap kita nih mesti ada punya salah. Yang ketiga, wa husnul insaf, punya kesadaran yang tinggi. Nah, kita punya kesadaran yang tinggi, kita harus sama-sama menyadari bahwa hidup ini saling harga menghargai, saling hormat menghormati. Maka itu yang kelima, yang keempat, orang berakhlak mulia tahsinu ma yabduna minas sayiat, suka membersihkan air nang keruh, bukan maulah karuh banyu nang bersih. Artinya bila ada berita nang kada baik diperbaiki, itu orang berakhlak mulia. Kenapa? Karena orang ini kenapa terjadi bermusuh? Karena salah paham aja. Kalau salah paham kayak apa aja. Kenapa betis maka bangkak? Karena urat salah. Panggil tukang urat, lurusakan uratnya, bangkak. Kenapa lampu mati? Karena konslet kabelnya. Men kabelnya konslet kayak apa yang ganti lampu tetap baik. Maka bujurakan kabelnya holo. Bila kabel itu bujur, lampu itu bagus say. Tapi kalau lampu hanon diganti terus, terbakar ganti kabelnya dihijakan, belelewasan naik konslet. Makanya kita ini kalau sudah beda pendapat, salah paham, laki bini gin bisa bakalahi, ada kisahnya. Mbah ini wabillahi taufik lagi kalau salah lawas, takut lapar ada menghadapi masih hana. Tapi kita kalau dimakan belum. Jadi orang ini sugih, berdiam di kampung. Jadi ujian nang bini, coba pang abahnya kita nih. Pergi ke kota makan nyaman di kota. Orang nang makan lauk singkong nang pucuk hobi bejerang, cacahan sambal acan, iwak asin talang, ini asa beguyangan bulu mata Jisidin sudah menahani masinnya. Coba pang kita makan nyaman ke kota. Ujian nang laki ayu ay kada suah ke kota pang juan pergi ke kota hulingang kayak buburak kesiangan berjalan berjurut kada begending gede orang kampung ada suah ke kota hulingang berjalan sekalinya mencari-cari warung, ada warung nang mantap. Nah karena warung ini mantap kan lawangnya tuh kan buka tutup kayak bank BNI itu. Cuman ada tulisannya munnya buka kan ada buka, cuman di atas buka tuh ada bahasa Inggris open kah open kah? Lah orang kampung kan membacanya open aja. Nginto pembakar kuih abahnya uji abahnya mana ada pembakar kuih seganal rumah gini. Bisa jadi lagi sidin. Makanya di pasar nih kada kehabisan kuih. Ada aja kuih cocok kayak pembakarnya kayak rumah jisidin. Oh jenang laki kada itu rumah makan. Ada aja nabi ini. Aku jadi nabi tahan nih kada masuk ke situ biasanya masak awak masuk ke upon gitu jisidin. Maksud upon tadi buka kada jisidin. Oh jenang laki kayak ini aja nah kita jangan bertengkar.
suruh liatakan hulu orang ada nang wani masuk sekalinya masuk orang nang kulitnya putih banget bersih han jenah laki masuk lo koyat ya masuk kan kainnya hulu jenah mini lihatnya keluar kayak apa hasilnya rupanya masuk kan putih keluar warna hirang lutong tadi itu han jenah mini hangit lo kok hangit kan akhirnya bulikan kenapa kada jadi masuk karena salah paham kita nih kenapa kada jadi berbuat baik karena salah paham maka orang berakhlak mulia kalau ada orang salah paham dia suka menjernihkan air nang keruh bukan membuat keruh air yang jernih sehingga kita hidup tetap rukun damai meniru kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersatu kita teguh bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.